Хәлыбзиақәа, Аԥсны телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада есымчыбжьатәи аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит аиҳабыра рнапхгара алархәны. Ган рацәала аусеицура ҳазыхиоуп, иҳәеит Аԥснытәи аделегациа здызкылаз Ареспублика Ҭаҭарсҭан Ахада Рустам Минниханов. Аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» 28 шықәса ахыҵит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр ахәаԥшцәа хара имгакәа ирыднагалоит аспектакль ҿыц «Агәхыхҩы». Аԥсны Ахада есымчыбжьатәи аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит аиҳабыра рнапхгара алархәны. Аԥыза-министр Александр Анқәаб афымца цәаҳәа ҳаракы аҽгәараҿы имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзы адырра ҟаиҵеит. Ҳаамҭазы ари аҭыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа реиҳарак нагӡоуп, аха урҭ рхыркәшаразы адыд цәыхьчаратә мыругақәа ықәыргылатәуп. Урҭ амонтаж рзухоит иҳамоу амыругақәа рыла, насгьы аҭыԥантәи аспециалистцәа рымчала. Аԥыза-министр излазгәеиҭаз ала, Егрытәи афымца станциа аӡеизакырҭаҿы аӡы аҩаӡара акырӡа алаҟәра, афымцамч аусура ианыԥшыр алшоит. Аԥсны Ахада дҵаны иқәиргылеит аӡы аҩаӡаразы есымша адырра аҟаҵара. Атәыла ауааԥсыра рфымцамч аусура аиҭакрақәа ралагалара шалшо азы заа ргәы рҽанҵаразы. Аилацәажәараҿы ишьҭыхын Аԥсны амашьынақәа рсаркьа арлашара азҵаатәы. Аслан Бжьаниа адҵа ҟаиҵеит аминистрцәа реилазаара автопарк зегьы анорма иақәшәо аҟаҵаразы. Иара убас иалацәажәон апарт-отельқәеи апартаментқәеи рзинтә статус аҭышәынтәалара алзыршо азакәан апроект аус адулара азҵаатәы. Аҳәынҭқарра Ахада адҵа ҟаиҵеит апроект иалагалазарц апартаментқәа зхатәу рмазара иназыцҵо ашәахтә ахшәаара. Уи иабзоураны иаанашьҭуа аԥара хықәкылатәи абиуџьет фондхоит, аныхрагьы ҟалоит ҷыдала Аԥсны ауааԥсыра рынхарҭатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Жәабранмза 31-22 рзы иазгәаҭаз Женеватәи аиҿцәажәарақәа рԥыхразы аӡбамҭа хҳәаа азыҟаиҵеит Аԥсны адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба. Аҵыхәтәантәи аамҭазы изныкымкәа аҭыԥ аман Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыцхантәаҩцәа ганкы ианадгылоз, мамзаргьы аиҿцәажәарақәа рахыгара уи азы изаҟаразаалак мзызк ыҟамкәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы иазгәаҭаз ԥшьеиԥыларак рахьтә имҩаԥгаз акзаҵәык акәын. Ҳазҭалаз ашықәсазы акәзар, ацхантәаҩцәа аӡәгьы имазҵааӡакәа рхала аӡбамҭа рыдыркылоит аиҿцәажәарақәа рнахаразы. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа жәларбжьаратәи аформат змоу аиҿцәажәарақәа ирԥырхагоуп ҳәа рыԥхьаӡоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Уажәы, жәабранмзазы имҩаԥысраны иҟаз аиҿцәажәарақәа рахыгара ашьҭахь аԥсуа ган аӡбамҭа аднакылеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыцхантәаҩцәа Аԥсныҟа раара мап ацәкразы. Планла урҭ Аҟәаҟа раара азгәаҭан жәабранмза 9 рзы Аԥсны аиԥыларақәа рымҩаԥгаразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Ареспублика Науру ахьыԥшымра 55 шықәса ахыҵра идиныҳәалеит атәыла ахада Рас Кун. 1968 шықәса ажьырныҳәамза 31 рзы Науру зхы иақәиҭу аҿиара мҩа ианылеит. Ари аҭакԥхықәра ду зцу ҭоурыхтә шьаҿахеит Науру азы. Иахьа аҳәынҭқарра ахьыԥшымра 55 шықәса анахыҵуа аамҭазы Науру иалнахыз амҩа ишаныц иануп. Агәыларатәи, иара убас адунеи аҳәынҭқаррақәа рзыҟазаашьазы аҭынчра аазырԥшуа. Шәҳәынҭқарра адгылеит Аԥсны ихьыԥшым аҿиара мҩанылара. Ҳара ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа ари аамҭа иԥнашәахьоу еизыҟазаашьақәоуп. Аԥсны жәлар иргәалашәоит, ахә ҳаракынгьы иршьоит Науру ажәлар иаадырԥшыз агәрагара, иҟарҵаз адгылара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин имшира идиныҳәалеит. Ҳара ахәшьара ҳарак аҳҭоит Аԥсни Урыстәылеи русеицура арӷәӷәара аус аҿы шәлагала. Агәрагарагьы ааҳарԥшуеит ҳпарламентқәа ирыбжьоу аимадара ҩ-ҳәынҭқаррак русеицураҿы ицхыраагӡаны иҟалап ҳәа. Лаша Ашәба Виачеслав Володин изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, ақәҿиара аҳәынҭқарратә усқәа рҿы. Ажьырныҳәамза 31 рзы Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов аиҳабыра рыҩнаҿы дидикылеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган. Аиԥылараҿы аалыҵ еикәыршареи атуризм аусхк аҿы аусеицуреи рызҵаатәқәа ирзааҭгылан. Аԥснытәи аделегациа Ҭаҭарсҭан иаҭааит ажьырныҳәамза 30 рзы. Уи ахаҭарнакцәа аиԥыларақәа мҩаԥыргеит ареспублика аекономика министрраҿы, иара убас иаҭааит аинвестициатә ҿиара амаҵзура. Аҩбатәи амш азы аделегациа здызкылаз Ҭаҭарсҭан Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов иҳәеит, аидара мҩангагатә машьына КамАЗ, иара убас амашьынаргыларатә аалыҵ, ахимиеи, анефтехимиеи, амедицинеи, афармациеи раалыҵқәа Аԥсныҟа раашьҭра ишазыхиоу. Ҭаҭарсҭан анапхгаҩы иазгәеиҭеит иара убас Аԥсны рԥышәа шамардо, ҳаамҭазтәи ақалақьтә инфраструктура аԥҵаразы ацхыраара ҟарҵар шрылшо, Аԥсны аинвестициақәа радыԥхьаларазы аҭагылазаашьа шаԥырҵо. Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 30 шықәса рхыҵреи Жәларбжьаратәи азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи разгәаҭара иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа рзы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Аилацәажәара ҷыдала иазкын аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәеи аусбарҭақәеи рҿы иҵәаху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иаҵанакуа архивтә фонд ацифрахь аиагара. Аилацәажәара иалахәын аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭеи, атәылахьчара аминистрра архиви, аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеии, Сергеи Дбар ихьыӡ зху Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи реиҳабацәа. Аилацәажәара иалахәыз аҳәынҭқарратә архивтә фонд аус адуларазы аӡбамҭақәа рыдыркылеит. Ҩганктәи аусеицура азҵаатәқәа рырҭбаара иазкын аԥыза-министр Александр Анқәаби Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә маҵзура ахаҭарнак Константин Козлови реиԥылара. Аԥсни Урыстәылеи рҳазалхратә маҵзурақәа русеицура арманшәалара аҵакы азгәаҭаны, Александр Анқәаб иҳәеит, Аԥсны аиҳабыра шазыхиоу ари аус аҿы еицырзеиԥшу азҵаатәқәа рыӡбара. Аџьарныҳәамза 31, 1995 шықәса рзы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала еиҿкаан аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура Аԥсныпресс. Ари аинформациатә маҵзура 28 шықәса ахыҵит. Раԥхьатәи аинформациатә маҵзура аԥҵара зыдҳәалаз, насгьы ҳаамҭазы ахықәкы анагӡашьа анаҩстәи анҵамҭаҿы. 28 шықәса ҵит, аха ҭыӡҭыԥ ԥсахымкәа иаанхоит. Ажәанба имҩаду ажәбатәи аҩнаҿы еиҿкаан аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура Аԥсныпресс. Уи аԥҵара иаман иара ахатә ҵакы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы аинформациа иаша рыларҵәатәын ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Ицон аинформациатә қәԥара. Аԥсныпресс инанагӡоз аус иацхраауан ҳҳәынҭқарра адемократиеи ахьыԥшымреи асуверенитети рырӷәӷәара. Убри аахыс Аԥсныпресс ахықәкы шыҟац иаанхоит. Зҽызыԥсахыз аусзуҩцәа роуп. Аслан Занҭариа уажәшьҭа аамз ҵуеит араҟа аус иуеижьҭеи. Иара Аԥсныпресс асаит аус адиулоит. Далгахьеит абиолого-географиатә факультет. Уи аганахьала аус иуан аекологиа институт аҟны, аха иахьазы арԥыс инапы злаку аус игәацԥыҳәаны даҿуп. Аусурада сықәтәан шықәсыбжак инареиҳаны, нас ус ишышьақәгылаз, ишыҟалаз, ҭоурых жәытәнатә аахыс аҵара уалганы, аҵара уманы уанцәырҵуа аусура ҳәа иахьузыԥшу ҭыԥ рацәаӡам. Сҩызак, нас, ажурналистика иадҳәалоу иусура аганахьала исыҳәеит, абас, абас, Аԥсны медиа ҳәа еиҿыркааит, аусурҭа ҿыц унеи, уразҵаа, аус уишьҭоуп, ирҭаху, ну, иарбан усхкәу ирҭаху, ирзеиҿукаарц сааит, саарацәажәеит, абри, абри ҳҭахуп, абри, абри улшома ҳәа иаасазҵаан, нас саанхеит. Акорреспондентцәа ирыҩуа атекстқәа аредактор илыриашоит, анаҩс Аслан асаит ахь иҭаигалоит. Иара иусуратә мшы алагоит асааҭ 9-10 рыбжазы, инҵәоит ахәылбыҽха 18 сааҭ рзы. Аха аҳәынҭқарраҿы хҭысқәак аҭыԥ анроуа, ажурналистцәа аҩныҟа ианцо аҳәара уадаҩуп. Коллективҵас акәым, аха ҭаацәаныррала еиԥш срыдыркылеит, есышьыжь сангылогьы мцуп ҳәа иацҵаны исҳәоит, сахьцәажәоит ҳәа акәӡам, аха сеигәырӷьон ауп зны-зынла сшааиуа. Избанзар, исгәаласыршәозар, абри аусура салагаанӡа шаҟа исцәыцәгьаз зны-зынла аԥсҭазааразы агылара, ааԥшра, арахь сахьааиуа ишысзыԥшу здыруп. Ани ҟаҵатәуп, ари ҟаҵатәуп, аха иуцәыцәгьоу еиԥш акы акәым, аха абри умч, улшара, ухшыҩ, лшарақәа зегьы ахьузаарԥшуа, ани анс акәу, арс акәу уеизгьы. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура Аԥсныпресс аколлектив 10-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Рсаит аус ауеит ҩ-версиак рыла, аԥсышәала, урысшәала. Егьырҭ аинформациатә хархәагақәа зегьы рҿеиԥш ажурналистцәа рџьабаа дууп. Иҟалалоит аҩны иштәоу хҭыск аныҟалалак аусура ианрыԥхьогьы. Аха иагьа ус акәзаргьы, рзанааҭ бзиа иахьырбо иабзоураны аусура аӡәгьы мап ацәикӡом. 2021-тәи ашықәсазы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала иаԥҵан ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа Аԥсны медиа. Уи директор хадас дамоуп Роберт Џьапуа. Гогәуа. Иаԥҵоу аҳәынҭқарратә республикатә усбарҭа иаҵанакуеит аҳәынҭқарратә газеҭқәа Аԥсни Республика Абхазиа, аинформациатә маҵзура Аԥсны Пресси. Ашықәс иалагӡаны иҟаҵоу маҷӡам, агазеҭқәа рверстка маҷк ирыԥсахит, адокументқәа аус рыдырулеит, асоциалтә ҳақәа рҟны еиҿкаау адаҟьақәа хылаԥшра рырҭоит. Ажәакала, аԥхьаҩ иадыԥхьаларазы ирылшо зегьы ҟарҵоит. Роберт Џьапуа иажәақәа рыла, аинформациатә маҵзура Аԥсны Пресс иахьатәи аамҭазы аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы нанагӡоит, аха иҟоуп ауадаҩрақәагьы. Урҭ иреиуоуп акадртә зҵаарақәа. Иуадаҩуп аҿарацәа радыԥхьалара, аха убри аан дара ирылдыршеит иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны ԥшьҩык аҿарацәа аусура ргара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан инхо Африкан Агрба иҩны амца акит. Агәылацәеи амцарцәаҩцәеи ирласӡаны уахь ишнеизгьы, ахыбра аиқәырхара рылымшеит. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥаҿ иҟан ҳкорреспондентцәа. Аиашаз, иаабзасахьа угәы намырхьырц залшом. Махәҿала мацара, џьабаа баны анхацәа идыргылаз, ҩ-ихагылак змаз аҩны ԥхьаҟа шьақәыргылашьа амамкәа иблит. Аԥшәма иажәақәа рыла, анцәа имчала ԥсҭбара ҟамлеит. Уи аҽны ашьыжь аҩны аӡәгьы дыҟаӡамызт. Агәылацәа роуп избаз абылра шыҟалаз. Ахәы санихәна алҩа збеит аԥенџьыр кылсны. Нас адымхо дагьы уажә ҳԥечкақәа ҟаблак лҩак кылсма, егьима аԥенџьыр адыртыма ҳаԥхьаӡа иаасхәыц. Аҟаӡом, здыруан уаҩ иԥсы. Саавга сҳәан, ателефон аашьҭыхын, Авка сизаст. Сахьизасыз уабаҟоу сҳәан, Аҟәа саауп иҳәеит. Уара избо абас ауп, алҩа збеит. Абааԥсы, уаха аҩныҟа аӡәгьы ааӡамеи. Ҳҿыҩаҳхан ҳанҩеи, узхәаԥшуа абаҟаз, полностью ихаԥаны иакхьан. Амцарцәаҩцәа ирласны ишаазгьы, абылра ахыбра зегьы амҽханакхьан. Ҳақәшәеит, ҳааит абра 10-ҩык рҿынӡа, аҳа, ҳамч зқәхоз ҳагьҟамлаӡеит. Амца зырцәоз апожарникцәа анааи, иаша ахаҭаны, ирылшоз акы иагырмыжьит, ҩ-машьынакны иааит раԥхьа. Иааиз, урҭ рџьабаақәа убриаҟара иӷәӷәоуп. Амч аманы иҟазҭгьы, идырцәартәы, ҳа ус амч рымаӡамызт, избанзар иара аҩны иахьшаз ахьхьан. Абраҟа иҳақәшәаз агәылацәа аҩнаҭа аԥшәма Африкан Агрба ишҳарҳәаз ала, мҳаҵәк иадамхаргьы аҩны алгара залымшеит. Санааи избои абри аҩн дуӡӡа иҟаз, мҳаҵәк ҳзаламхеит. Амала срыкәшоуп, сҭаацәа нхеит, сгәылацәа еибгоуп. Амашәыр ҟамлеит, аха иара акгьы ҳзаламхеит. Адәахьы ҳшыҟаз ҳаанхеит. Адәахьы ҳшыҟаз. Абас алоуп ари аҩны, нас, џьабаала иргылоуп, уи даҽакала исҳәом. Сабацәа идыргылазоуп, сан, саҳәшьа ду, махәҿыла, џьабаа здууп. Абри иахҭным акгьы ыҟаӡам, анхаҩы иџьабаа зегьы абри иахҭнуп. Амандаринума, арахәума, расома, абри ала иҟаҵоу ҩнуп. Убри сгәы иалоуп, цәгьала рџьабаа ҳзымхьчеит. Егьыс уааԥсыла ҳаибгоуп. Абылра иақәшәаз мышқәак ирылагӡаны ирзыҟаҵо ацхыраара атәы ҳаиҳәеит Ҟәланырхәа ақыҭа ахада Руслан Гулиа. Абри абылра иҟалаз, нас, араион ахадара ианраҳа, абра аҭыԥангьы иаҭааны ирбеит, уи аамышьҭахьгьы ирласны иаҭахаз ақьаадқәа еиқәыршәаны араион аҿы иҳашьҭит, араион аганахьалагьы ацхыраара ҳарҭеит, араион ахадара, иара Риҵынскьи, Аԥсны аҳәынҭқарратә парк, уигьы ацхыраара ҟанаҵеит, еидкыланы ацхыраара иҳарҭаз, иара убасгьы инадҵаны аҳәынҭқар ахадара рышҟагьы иашьҭоуп ақьаадқәа, ацхыраара ҳақәдыргәыӷит, ҳрызԥшуп убарҭгьы. Иара ақыҭа аҩнуҵҟагьы ара аиашьара ыҟоуп, агәылацәа ыҟоуп, рызынтәыкгьы еивагыланы адгылара ҟарҵоит, иахьынӡарылшо ирыцхраауеит. Иахьа Африкан иԥшәма ԥҳәыси ҩыџьа ихәыҷқәеи иҭынхацәа рҟны иҟоуп. Агәыӷра ҳамоуп, аамҭала акәзаргьы рхы ахьынаҵыркыша хыбрак зыргылара иацхраап ҳәа, аҳәынҭқарра еиԥш хаҭала иалаҟоу ауааԥсырагьы. Енвер Аџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атеатр абзиабаҩцәа рзы ажәабжь бзиа. Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа драматә театр ахәаԥшцәа хара имгакәа ирыднагалоит аспектакль ҿыц «Агәхыхҩы». Аспектакль иқәыргылоуп Валери Семионов ипиеса, Фиодор Достоевски ироман «Бедные люди» амотивқәа рыла. Уажәазы аԥхьарбаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Ақәыргыламҭа аҵакы ҳзаалыртуеит аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз Шьазина Ханагәыԥҳа. Владимир дыҭрысит, ихазхәыцуан ицәаныррақәа, ишеилаҳәит. О, Зинаида! Везение! Владимир! Аспектакль ҿыц агәхыхҩы иҵаулақәыргыламҭоуп. Иара иагәылгоуп абзиабара, ахьаагара, агәырҩа, ахыбаара, аԥсахра атемақәа. Ажәакала, аспектакль аҿы иаарԥшуп ацәанырра ӷәӷәақәа. Актиорцәа рыхәмаршьеи арежиссиортә знеишьеи рыбзоураны арҭ ацәаныррақәа ахәаԥшыҩ имнырырц залшом. Агәхыхҩы камертә аԥҵамҭоуп, убри аҟынтә арольқәа назыгӡо ԥшьҩык актиорцәа роуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҽазыҟаҵарақәа ҳрықәшәеит, иаҳбарҭахеит аспектакль аус адулара шымҩаԥысуаз. Они, ваши персонажи, устали, и эта пауза нужна для того, чтобы вы продемонстрировали нам, насколько вы устали. Владимир. Владимир! Аспектакль иқәыргылоуп Валери Семеновски ипиеса, Фиодор Достоевски ироман «Бедные люди» амотивқәа рыла. Арежиссиор ақәыргылаҩыс дамоуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Адгәыр Ақаҩба. Иара ари аспектакль иқәиргылахьан Урыстәыла, аха иажәақәа рыла ақәыргыламҭа гәхьааигон. Убри аҟынтә Аԥсуа драматә театр асценаҿы иқәиргыларц иӡбоит. Адгәыр Ақаҩба инаҵшьны иазгәеиҭоит актиорцәа ралԥшаара аҭакԥхықәра зцу иуадаҩу усуп ҳәа, аха алҵшәа саргәырӷьоит ҳәа иҳәоит ақәыргылаҩ. Ақәыргыламҭаҟны Макар Девушкин ироль наигӡоит Аԥсуа драматә театр актиор Ҭемраз Чамагәуа. Иара иажәақәа рыла, ифырхаҵа ироль анагӡара раԥхьаӡа ицәуадаҩын. Сара исыхәмаруа ахаҿсахьа Макар Алықьс-иԥа Девушкин ҳәа иҟоу са соуп, нас Варвара Алықьс-иԥҳаи иареи, ароман аҿы ишыҟоу усоуп, ашәҟәқәа рыбжьоуп. Асалам шәҟәқәа рыбжьоуп, асалам шәҟәқәа рыла рцәаныррақәа еимырдоит. Ара асценахь ианиаҳга, нас, даҽакала азнеишьа иуит, асцена бызшәала абра ҳаиқәшәара, нас, дара рҩыџьагьы, иара акыр длеиҳабуп, аха лҭагылазаашьа еилкааны, ихы иагырханы, ауалафахә шықәсык иаураны иҟоу зегь ганы, зны ашәҭқәа лзааихәоит, зны шьалԥха лзааихәоит, абри ала дара рҩыџьагьы рҭагылазаашьа, дара шрыцҳақәагьы ҩнуҵҟала адоуҳала иахьынӡаҳараку ааҳарԥшуеит. Убри аҿы еилкааны иҳазнагар, нас ахәаԥшцәа ираҳа еицәажәар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ароман аҿы афырхацәа хада Макар Алықьса-иԥеи Варвара Алықьса-иԥҳаи роуп. Лара лроль налыгӡоит Амра Наҷҟьебиаԥҳа. Ҭемраз Чамагәуа инаҵшьны иазгәеиҭеит аус лыцулара мариоуп ҳәа. Ныҳәас исыԥхьаӡо, абыржә сара зегь реиҳа среиҳабуп. Аҿар аус ахьрыцызуа, даара аҟыбаҩ змоу ԥсабарала аҿар ҳаҵагылт, абра Амра Наҷҟьебиаԥҳа, нас уи знык лхы аалырԥшхьан, актрисак иаҳасабала, ара илыхәмаруаз Лакоба иԥшәма, сара лхаҿсахьа, аха ара уи еиԥшымкәа даҽакала лхы аалырԥшуеит, аус лыцура сара сзы иманшәалоуп, избан акәзар, илыхәмаруа еилкааны, идырны, нас дымццакӡакәа, ашьшьыҳәа лҽалалгалоит. Иара убас ара Разиҭа Ҭаниаԥҳа аус луеит ибзианы, аҷкәынцәа ҩыџьа ус ҳацыруеит, хаҿсахьак еимырдоит, Алиас Калбаиа, Куроглы Леон. Мызкы иназынаԥшуа Аԥсуа драматә театр асценаҿы аспектакль ақәыргыларазы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Иара аԥсшәахь еиҭеигеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аиҳабы Алхас Ҷолокуа. Аамҭа рацәаны иамгаӡеит, насгьы уи иалҵыз ара ицәгьам ҳәа рҳәеит, аха уи ара алитература аганахьала атеатр аҿы аҟәша еиҳабу апоетесса Гәында Сақаниаԥҳагьы лылаԥш ахылгеит, аредакциа азылуеит. Ианрыдызгалоз исҳәеит, шәахәаԥш, ари раԥхьаӡа акәны еиҭазгеит, шәахәаԥш, уи сара еиҭазгеит, аха иаҳа еиӷьны иҟалозар, даҽа аӡәы ҳишьҭалап ҳҳәан, ицәгьам, ибзиоуп ҳәа арежиссиоргьы ус иҳәеит, актиорцәа иалахәызгьы аԥхьара анымҩаԥырга, ицәгьам рҳәан, ицәгьамзар, нас, иҭабуп ус ахәахьышәшьаз сҳәан, иаҿуп, иалҵуа уи ахәаԥшыҩ иоуп избо. Аспектакль агәхыхҩы анаҩсгьы ахәаԥшцәа ирзыԥшуп иҵегь ақәыргыламҭа ҿыцқәа. Астол аҿы иқәуп арежиссиорцәа ражәалагалақәа, акы, даҽа спектакльк абри иахьа ижәбо, анаҩсангьы даҽакы аԥхьарақәа дырҿуп арежиссиор, нас даҽа х-спектакльк дук хара имгакәан ҳазлагараны ҳаҟоуп, убарҭ ажәалагалақәа сымоуп, ҳаҿуп уи иадҳәалоу аиҿкааратә усқәа реиқәыршәара. Иарбанқәоу, уи нас макьана арежиссиорцәагьы ражәа сымамкәа исҳәар сҭахым, ианаамҭоу хымԥада ишәылаҳҳәоит. Ари ашықәсаны, Анцәа иҳәозар, ҳус, нас џьара иаԥырхагоу ак ҟамлозар, иҿыцу аспектакльқәа рыла ҳахәаԥшцәа адҳаԥхьалап ҳәа агәыӷрагь сымоуп, агәырӷьарагьы сымоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиуеиԥшым атәылақәа рҿы аспектакль «Агәхыхҩы» ықәдыргылоит. Атеатр аҭааҩцәа уи ргәаԥхоит. Аԥсны акәзар, «Агәхыхҩы» лассы иддырбахоит. Аԥсуа хәаԥшҩы уи игәы иақәшәап ҳәа агәыӷрагьы рымоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабранмза 1 азы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-асабаа алеира алшоит, ашьхарахь асып. Уахынла градуск аҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 3-8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.